conte d'une momie. Au bruit lointain ouvrant l'oreille, jalouse encore du ciel d'azur, la momie, en tremblant, s'éveille au fond de l'hypogée obscur. Elle soulève sa poitrine et sent couler de son œil mort des larmes noires de résine sur son visage fardé d'or. Puis au cercueil de planches peintes, heurtant ses colliers de métal, elle pousse une longue plainte et miaule comme un chacal. « Ah, dit-elle, avec sa voix lente, être mort est dur et toujours, heureuse la chair pantelante, sous l'ongle courbe des vautours. Heureux les morts qu'un vent d'orage plonge au fond des gouffres salés, et qui s'en vont de plage en plage, reluisants, verdis et gonflés. Heureux 3 fois ceux qu'on enterre, tout nus, dans les sables mouvants, et dont le corps tombe en poussière, qui tourbillonne aux 4 vents. Ils vivront, ils verront encore, à la nature se mêlant, les frissons roses de l'aurore, sur le lit bleu du ciel brûlant. Et, sous des formes inconnues, oublieux du néant glacé, ils secourront au vent des nues les cendres noires du passé. Hélas, hélas, la destinée, m'accablant d'honneur important, garde ma forme emprisonnée dans l'éternité des parfums. Mon cercueil, sous la crypte blanche, ne tient plus à ses clous d'airain, et les vers ont troué la planche, comme un crible à passer du grain. Sur ma poitrine recouverte de symboles religieux, le temps, avec sa lèpre verte, a rongé la face des dieux. Seul, au milieu de ce qui tombe, je reste immobile et jaloux, et je dis au ver de la tombe, ô ver, pourquoi m'oubliez-vous? Ici, jamais ni vent, ni pluie n'ont rafraîchi mon front poudreux. Depuis 20 siècles, je m'ennuie à regarder de mon œil creux le sphinx de pierre aux froides griffes, accroupi dans mon antre obscur, avec l'oiseau des hiéroglyphes qui ne s'envole pas du mur. Pour plonger dans ma nuit profonde, chaque élément frappe en ce lieu. Nous sommes l'air, nous sommes l'onde, nous sommes la terre et le feu. Viens avec nous. La steppe aride veut son panache d'arbres verts. Viens, sous l'azur du ciel splendide, t'éparpiller dans l'univers. Nous t'emporterons par les plaines, nous te bercerons à la fois, dans le murmure des fontaines et le bruissement des bois. Viens, la nature universelle cherche peut-être en ce tombeau, pour le soleil, une étincelle, pour la mer, une goutte d'eau. Alors, me réveillant dans l'ombre, je roidis mes membres perclus. Sous les bandelettes de son ombre, mes pieds maigres ne marchent plus. Et, dans ma tombe impérissable, je sens venir avec effroi les siècles lourds comme du sable qui s'amoncellent autour de moi. Ah, sois maudite, race impie, qui de l'être arrêtant l'essor, garde ta laideur assoupie dans la vanité de la mort. Un jour, les peuples de la terre, brisant ton sépulcre fermé, te retrouveront tout entière, comme un grain qui n'a pas germé. Et, sous quelques voûtes enfumées, ils accrocheront, sans remords, ta vieille carcasse embaumée auprès des crocodiles morts.